家の近所でなんかちっちゃいお祭りみたいななんかやってるんで、そこをちょっと顔出してみようかなと思います。こんな感じか中見てちょっと気になってたんで、これっすね。なんか中は結構小物とか食べ物とかフリマみたいな感じです。いや、ちょっといつも行ってるとこよりも規模が小さいような感じのフリマみたいな感じですね。これは何や。モックスグリーン。店員やる気なさすぎるやろ。それ営業せ営業。こっちはオンリー抹茶ですね。抹茶あったり、これはドバイチョコ。ちょっとうまそう。すごい。こんな感じで決まってるっすね。サラマカユ。売ってる。200ペソ。最後の晩餐。こんな感じ。フレアマーケットっすね。フレアマーケットっすね。臭いんで帰ります。ここはなんかいつもみんなチルしてるチルスポットっすね。都会の中にある芝生寝転がったりピクニックしたり、結構みんな夜中とかこの辺でやってるっていう感じですね。でしたパピーン。見て、やっぱりステーキ、日本のやっぱりステーキ、いきなりステーキじゃなくてやっぱりステーキがあるっていう。高いんですよね、セブの。やっぱりステーキ量少ないし高いし、味は普通やけどあんま好きじゃないっすね、自分は。今日はリカバリーの日で、昼間にサウナ行ってアイスバス入って、そこから整体も行ったんですよ。アイスバスでバカプチ飛んで、もうそこで十分満足したんですけど、そこからもう一撃の追い込みで整体行ったから、もうガン決まり。その状態で動き回って家一旦帰って夜中にもう一回バーバー行ったんですよ。もう今眠たくてしゃあないですね。一旦帰ってから肉食って白米食いでー。どんな顔。一人で何してんのこれ。一人でこんな喋って変な変顔してセブ歩いてる日本人俺だけちゃう。情けない。みんな日本語わからんからこんな適当なことできるけど、こんな日本の路上でやってみたら終わりよ。一発でワッパかけられるやろ。一発ワッパやで、マジで一発ワッパ。気をつけよう。ではまた。I'll smile, I know what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. Yeah. I put my arm around so you are so my end. I put my arm around, I show you that I am. I'm unstoppable. I'm a virgin with no brakes. I'm
down. Yeah, yeah. I know I've heard that to let your feelings show is the only way to make friendships grow, but I'm too afraid now. Yeah, yeah. I put my arm around, show you how strong I am. I put my arm around, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. I put my arm around, show you how strong I am. I put my arm around, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Yeah, I'm unstoppable today. バリ疲れた。今日のアウトフィットこんな感じです。はい、ちょっと今ジム終わって出てきたんですけど、なんかえぐい爆音響いてるんで、ちょっと音の鳴る方向に行ってみようかなと思います。今週の木曜から週末にかけてなんかフィエスタっていう祭りイベント、なんかキリスト系のなんか神様を祝う系のイベントかなんかわかんないんですけどやってて、それなんかえぐ煽り運転、なんかそれでちょっと爆音かかってるから今からチェックしていこうと思います。マヨンガビクムスタカ地元のキッズっすね。みんなフレンドリーやわ。おい、これって道路でやるもんちゃうやろ。クラブやん。ナイトクラブすぎて草。誰も踊ってへん。なんこれ、なんかすごいマジで地元のなんか祭りみたい。誰も踊ってへんね。めっちゃ変なやつ絡まれた。酒飲みたいから金下ろしてこいっていうえぐい無茶ぶり受けた。こんな感じ。こっちどこにないね。地下じゃないんや。抜きだ。オッケー。もう一回戻ろうか。黒さな。
stick. Why play? I'ma throw 20 racks on the bitch. Why play? 40 phones on my lap. Whoa, whoa, Runs on whoa. my back. She gon' be tapped in. If a nigga tap. You look like someone that I used to know. Undefeated with the bitches, I'm invincible. Diamond said invisible. Nigga, I ain't be miserable, but I can never miss a hoe. Macarena. Put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me one minute. Put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. こんな感じですわ、家の前。え？カメラ。ねえ、そうグー。やばい。めちゃくちゃ。はい、ちょっと離れたんですけど、マジで路上でクラブやった。爆音で音流れてて、誰も踊ってへん。俺だけ踊ってんの。で、大人のなんか周りの人みんな酒飲んで飯食って、俺がダンスしてんのを見てただけっていう。まあでも子供たちと踊れたし、なんかおもろかったです。音の鳴る方に行ってみたっていう動画でした。マヨンガビー、ムスタカ。Shout out. Eh? Shout out. Shout out. Yeah. That's a shout. Eh? You're a vlogger? Are you a vlogger? Yeah. Wow. But just beginner. I'm taking the vlog for myself. Yeah. No, not yet. I'm preparing right now. Yeah. Kumusta ka? Hi guys. Hapon. Yeah. Hapon, yeah. Yung kids Bisaya. Gamay lang. Gamay lang. Yeah. Salamat kayo. Sige. Amping. Amping. Kita kids. Kita kids. めちゃくちゃ気さくな消防の人でしたね。フィリピンマジでなんか全員とすぐ友達になれるからいいですね。なんか知らんやつに話しかけてもなんかダンスしながら寄ってったら仲良くなれるっていうなんかいい一面ありますね。ジム終わりの Vlog でした。今日のハイライトはなんかクラブのとこ行った時になんかわけわからん地元のローカルのおっちゃんになんかお前金下ろしてきて酒おごってくれって言われたとこですかね。意味わからんすぎて思考ちょっと停止したっすね。まあそういうのが普段起こるんでおもろいんですよね。とりあえず ATM で金下ろしてくるわ言うてそのままブッチしました。そろそろバッテリーなくなるんで、ではまたお会いしましょう。安品。